Nyob zoo na, nyob zoo hnub tshiab rau peb txhua tus na. Hnub no ces twb yog Monday lub 2 hlis thib 2 na. Xyoo no poob rau xyoo txias txias no no rau poob los txog hauv peb lub state Florida no ces me ub me no yeej tuag daj tag li na. Cov khoom nyob sab nraud uas yus vov tsis tau ces yeej tuag tag nrho li los yog na. Tej me xyoob no ces nplooj kub hnyiab daj tag nrho li os. Cov yus muab thaiv tau ces thiaj li pom tias tseem ntsuab me ntsis xwb. Es cia kuv ho coj peb mus saib kuv lub tsev paj seb nws ho zoo cas na. Tau ob peb hnub no, lawv tim no tau ob peb hmo no mas sib laug liag rau lawv xwb. Peb poob rau qhov temperature 24 rau hmo Thursday los xyov Friday ntawd ces yeej poob los rau 24, 25, 26 los li no rau peb tau ob peb hmo no li na. Ces cov nyob nraum zoov no ces nws yeej mag sab tag li thiab na. Cov no ces kuv sab dhau nqa tsis tau ces kuv cia muab lawv pov no ces kuv muab nplooj xyoob coj los tsuas no xwb. Hopefully lub hauv paus tsis cas na. Kuv cia peb mus saib sab hauv seb kuv cov paj puas muaj cov nplooj ntsws tej ntawd na. Yog cov paj xwb ces nag hmo kuv tuaj saib ces cov paj yeej ntsws tag li thiab os. Yeej muaj ib co mag burn li na. So peb mus saib seb cov nplooj puas ua cas. Yog cov nplooj tsis ua cas no ces yus kuj ib nyuag zoo siab thiab. Ces so far lub me nyuam table no no ces nws kuj tseem puav leej ntsuab ntsuab zoo nkauj. Tsuas yog cov paj tej lub nws thiaj mag burn lawm xwb. Zoo li tsob xi phij no na, nws tsis tshua them ces nws mag burn na. Tsob no nws kuj them kawg thiab na, tsob no na them kawg thiab, nws kuj tsis pom ib qho spot nyob qhov twg hlo li. Cov paj qaub no no kawg thiab tab sis cov paj qaub kuj tsis pom ua cas thiab, lawv kuj nyob lawv twj ywm thiab. Cov no cov paj kuj tseem nyob li qub, cov nplooj kuj tsis pom ua cas thiab na. Txias txias no ces thaum zoo li no mas yus yeej rhiaus tsis tau tau laib os. Yuav yog li ob peb vij mus rau ib hlis tom ntej no mas yog tias nws cov cag muaj teeb meem rau mas nws mam li pib tsaug zog rau thaum ntawd thiab na. So thov kom txhob ua li ntawd. Los rau ob peb tsob no ces tsob paj dawb no nws kuj tseem khov kho, nws tsis pom spot nyob qhov twg li. Ho tsob xi phij no ces twb mag ob lub spot ntawd mag npaws na. Tsob paj yeeb no mas nws khov kawg tsob no na, paj tsis muaj spot hlo li na. Tsob no mas zoo nkauj. Tsob no yog ib tug me nyuam yub magenta rose no na. So los rau cov ntoo loj hauv nruab nrab no zoo nkaus li saib kuj tsis pom cov nplooj tsaug zog nplooj ua li cas li thiab. Lawv kuj nyob tau sov so, kuj tsis txias txias heev thiab kuj tsis sov hav heev rau lawv uas ua tau rau lawv siav tau thiab yom. Ces zoo nkaus lawv kuj nyob lawv ces tsam no hnub tawm me ntsis rau lawv ces sov so hauv tsev no. Zoo li tej tsob no ces nws thev tsis tshua tau ces nws maj npaws li no na. Thiab tes paj no nyuam qhuav tawg mos mos tshiab tshiab ces tej zaum ntshe nws thiaj li thev tsis tau. Ho Ho tej tsob yog nws tawg ntev zog ua ntej qhov no no ces zoo nkaus nws kuj ib nyuag khov zog na. Zoo li kuv tsob ntsuab ntsuab ntawm no na, khov kawg thiab kuv tsob ntsuab ntsuab no. Tsob no mas nws twb tawg tau ib hlis no lawm ces zoo nkaus nws cov xim paj nws tsis raug li. Tsob dawb no mas mag txaij dub tag, ceeb mus tas. Cov me nyuam yub no kuj tsis pom muaj tus zoo li cas thiab. Lawv kuj puav leej tseem very healthy thiab. Kuv mas txhawj kuv cov paj qaub no nkaus xwb thiab os. Seb puas muaj cov nplooj kub hnyiab. Tus no mas nplooj sab kawg thiab na. Zoo nkaus li txhua yam nws kuj nyob nws zoo zoo nkauj thiab. Thov kom tsis txhob muaj qhov tsaug zog rau tom ntej no mus xwb os. Yog hais tias nws tsis muaj ces nws kuj yuav huam li no zoo nkauj li no mus xwb na. Ces nag hmo ces tau ob hmo no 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 heev ces kuv kuj tso lub me nyuam heater me me aiv no rau hauv kom nws kind of circulate me me aiv rau no thiab. Thawj zaug tau siv heater rau hauv tsev ntsuab na, kuj txhawj kawg thiab tab sis kuj siv lub me me aiv xwb ces kuj tsis ua cas thiab. So far ces kuj tsis pom nplooj tsaug zog qhov twg ntxiv tag. Ces so tej zaum nyaj txhua yam yuav zoo zoo nkauj li no mus xwb os. Es peb mam li ho sib ntsib dua na. Zoo siab nej txhua txhua tus ho pheej caum caum kuv thiab raws kuv los mus saib kuv lub garden no. Peb txhua txhua tus niam tsev nej twg nyiam nyiam paj ib yam li kuv ces ntshe nej yuav los nrog kuv saib saib tsis dhuav thiab os. Ho cov ho tsis nyiam no los tsis ua cas, nyias muaj nyias ib qho hobby na, ok. So zoo siab nej txhua tus thiab nyob zoo nej txhua tus na, take care os.